ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯖꯦꯅꯤꯁ ꯊꯧꯅꯥꯎꯖꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯦ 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 ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯃꯧ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯑꯣꯛꯂꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯧꯒ ꯄꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯍꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ? ꯋꯥꯟꯗ ꯃꯤꯅ ꯋꯥꯇꯣꯟ ꯌꯧꯔꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯅꯦ ꯅꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯀꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯌꯥꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯋꯥ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯕꯅꯦ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯩꯊꯥꯕꯤꯅꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯩꯊꯥꯕꯤ꯫ ꯍꯩ ꯃꯃꯥ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯅꯦ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯆꯒꯠ ꯆꯒꯠ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯀꯣ꯫ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯏꯃꯥ ꯕꯥꯕꯥ ꯀꯩ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯔꯩꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯗꯨ ꯕꯥꯕꯥ ꯏꯅꯝꯃꯁꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯕꯅꯤꯀꯣ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯉꯨ ꯄꯥꯕꯅ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯅꯃꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯍꯜꯂꯨ ꯃꯗꯣ ꯅꯪ ꯄꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯅꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯅ ꯑꯣꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯂꯅꯨ ꯃꯥꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒꯅꯦ ꯑꯩ ꯁꯝꯖꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯝꯅ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯣ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯆꯥꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯧꯅꯒꯨꯝꯁꯤꯗꯅ꯫ ꯃꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯁꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯡꯁꯤꯟꯕꯁꯦ꯫ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯁꯅꯥ ꯁꯥꯎꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯉꯥꯡ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯇꯥꯅ ꯇꯥꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕ꯫ ꯃꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯣꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯍꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯔꯤꯕꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯍꯩ ꯍꯩ ꯕꯦꯝꯃ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯥꯎꯀꯣ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏꯀꯣ꯫ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯀꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯁꯅꯥꯒ ꯅꯨꯔꯩꯒ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯆꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏꯔꯣ? ꯍꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯁꯦ? ꯑꯣ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅꯦ ꯅꯪ ꯅꯆꯤꯟ ꯌꯥꯎ ꯈꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨꯅꯦ ꯈꯨꯄꯥꯛꯁꯤꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯅꯅꯦ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯗ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪ꯫ ꯅꯨꯔꯩ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯔꯦ ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛꯅ ꯊꯥꯅꯕ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯟ ꯑꯔꯥꯡꯒꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯎꯁꯤꯠꯇꯦ ꯃꯁꯦ ꯅꯪꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯟꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯁꯨꯝ ꯍꯟꯕꯅꯤ ꯅꯪ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯃꯃꯨꯒ ꯃꯆꯥꯒꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯒꯦꯅꯦꯍꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ? ꯍꯥ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯅꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯁꯅꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯀꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯋꯥꯔꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯔꯩꯗꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯍꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯅꯔꯨꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯞꯂꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯆꯠꯈ꯭ꯔ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯃꯨꯅ ꯏꯆꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯇꯥꯃꯨ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯆꯦꯗꯤꯅꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯦ
ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯔꯣꯏꯁꯦ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯎꯇꯤ ꯆꯥꯒꯦ ꯇ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯤꯖꯔꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯂꯦꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯦ ꯇꯥꯃꯨ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯔꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯍꯦꯔ ꯇꯝ ꯁꯤꯔꯗꯤ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯩ ꯐꯥꯎꯕꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯎꯗꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯦ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯨꯗꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅꯅꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯥꯃꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯆꯦꯅꯅꯦ ꯋꯥ ꯑꯃꯒ ꯉꯥꯡꯂꯨꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ 10 ꯀꯨꯟꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯇꯣꯏꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯁꯛꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯀꯣꯕꯤ ꯂꯩ ꯃꯈꯣꯛ ꯃꯥꯟꯕꯤꯁꯦ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯣꯛꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯦꯕ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯇꯔꯕꯨꯁꯨ ꯃꯔꯨ ꯃꯥꯟꯕꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯤꯋꯥꯒꯁꯨ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯁꯥꯔꯤꯅꯦ ꯊꯥꯖꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯅ ꯇꯥꯃꯨ ꯁꯦꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯣꯛꯂꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯅ ꯏꯆꯦ ꯈꯔꯒ ꯂꯦꯜꯂꯛꯈꯣꯔꯣ ꯏꯆꯦ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯌꯥꯝꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯜꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯂꯨꯄꯥ 2ꯗꯪ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯔꯝꯃꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯆꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯣ ꯇꯥꯃꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯏꯆꯦ ꯇꯥꯃꯨꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯉꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯉꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯒꯠꯅꯤꯡꯂꯒꯅꯦ ꯍꯧꯒꯠꯀꯅꯤ ꯍꯧꯒꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯊꯧ ꯂꯩꯒꯦ ꯁꯤꯗ ꯍꯌꯦ ꯃꯧ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯩ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩꯀꯣ ꯑꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯕꯁꯦ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯅꯥꯗꯣ ꯈꯣꯡꯕꯤꯗ ꯄꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯣꯡꯕꯤꯗ ꯄꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯅꯅꯥꯗꯣ ꯑꯣ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯏꯅꯥꯁꯦ ꯈꯣꯡꯕꯤꯗ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯡ ꯈꯣꯡꯕꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯗꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯣꯝꯗꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯗꯨ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯇꯝꯅ ꯂꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯣꯡꯂꯝꯗꯦ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯡꯖꯨꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯏꯇꯥ ꯅꯨꯔꯩ ꯅꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯅꯅꯝꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯅꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯗ ꯏꯇꯥ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅꯅꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗꯧꯕꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯊꯥꯔꯣꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯏꯇꯥ ꯊꯕꯛꯀ ꯁꯨꯛꯁꯨ ꯁꯨꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯔꯩꯗꯨ ꯆꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯁꯨꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯗꯦ ꯊꯥꯔꯣꯅ ꯏꯇꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨꯀꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯍꯧꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯣꯟꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯊꯥꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥ ꯅꯨꯔꯩ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯨꯔꯩꯁꯨ ꯃꯅꯝꯃꯕꯨ ꯂꯥꯛꯅꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯞ ꯇꯥꯅ ꯀꯦꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯁꯅꯥ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯪꯕꯒꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯅꯊꯧ ꯂꯩꯒꯦ ꯆꯠꯅꯤꯡꯂꯒ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯏꯅꯝꯃ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯥꯟꯈꯩ ꯀꯦꯔꯒ ꯆꯠꯄꯗꯨꯗ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣꯅ ꯍꯪꯕꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯪꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏꯅ ꯍꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯔꯤꯕꯤ ꯅꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯐꯖꯔꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯐꯖꯩ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯅ ꯁꯅꯥ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯣ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯦ ꯑꯃꯥꯡꯁꯪꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯦꯛꯁꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯨꯛ ꯐꯖꯩ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯃꯆꯥꯒ ꯂꯥꯎꯅꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯒꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯏꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗꯕꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯪꯕꯤ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯜꯂꯤ ꯑꯣ ꯏꯅꯦꯝꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅꯅꯦ ꯀꯣꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯂꯣꯏꯔꯒꯦꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ
ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯆꯍꯧꯔꯒꯦꯗ ꯑꯩꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯃꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯏꯃꯥ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯉꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯇꯥꯁꯣꯝ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯤꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ 이마 이사니야 호리엔디 타박 아무 떠도 배야디 라우라우 이문데 상라우 니는 따베야 와리 나테고 아시 하이두나 마마 마사도 이문데 상키라미 솜다나 자무나디 로이리 레가이 미왕강 나비 빠미 싱하두가 녹녹다나 하이밋바두 간나 사리 사나나 kaino isi jamuna nanga haimit pasibu tokna so hawkremi jamunana bema nasina hawna ba haiduna meli ba haisibu hawte bro tombina haigumladana isya ontokna so hawkre asu hawba haibi mit pasidinya amuktabu sadri jamuna nokladuna atay lairi sana nangi nasanupidubu chahi kaya surage mayum panubu yaramanine sanana isya pankiroi chahiga hainarabadine khumubu thoklamani tombina ngaikoni isisana mabu nangina tenga mata pangdabro karaidagi teng pangone bema aidi phi sari bani do haiduna ne imangi thabak manna phau yaw banate aina loi tawriba haijeli bani khudingmak lekai asina mabu phai hainabagi damak khudingmak oidaba ngangli bani jamuna namu as atudi sana nangdi wararini da nate nangbu kamai leminage dubo isia laibak tamlamani khandana adum yana balaibai tu da taridana asumna sanadu legai da mi wangang ba yaba ngangluraga numidang wairamgi sandya oirakpa matam aduda mayum dhanjilaklami aduga imungi thabak sing adu amata yaudabida phamung aduda kakhatuna hipkhirami kaidobagi imungi thabak yauzaruni ke adugi saru ngai dum thoke nurai ga ibem halga du haina kibagi matung inna nurai manamagi ka du sanglei aduga inama tarbai nama sana saurap tawna he kaino pangkau da kauri buduba inama ngasidi sakse amta thongbiyo ngasidi ediam wari tawbani o ngamjadre ai sunya isa yam ngamde nanga dum thongru chat inama ngasi khaktani ba ai hayengdagi adum thongbigeba aina ngamaroi haridana isa ngamde haibani chat saidane beba yam kau kat chat inama isa ngamde haba natro phare dudi inamagi sak saruksu haplorege ko nurai sauna sanagi ka dudigi thokirami masinda so sumna soli khangni dana nga thongge nangi sak sarukka apta hapai suning da bina khangni asina sanasu sumna khalami chak hapai kai karok to leirap tu da nyak to tum ki nurai su masina tu da urum so duna chak adu thongli insang adu sunga thonglami sana insang manang adu tabada chak adu khanglam lamlaklami ngehaki matung chak adu suloiraduna chak sana bahaiduna nureina mamaga mapagabu kauraklami ima baba chak loire sarsila o ibem halga tomalga sutarduna chakumadumna sangaktuna chak adu busarami sana manemga makugana chak sabagi kaurakpaduda mabu kauraktabududa khalli korinuni ibu saksa sikana kauruktribasibo masi angang tonggamise chabine se mana mai banju phawbudine aingonda to yeta leiradabani masi khangina leiramu bangasida asi haiduna chakumadumda prap changlaklami aduga sauna henga aigi sak sarukti kadai ha aigi sarukti nurai thawa sadana kaino inamabu nasangamde haidaine adudaidi inamagi sa hapche masi kaya dangamli ba angang di uni mase hey tawgambi aini nangonda aigi sa hakono na haikibra ha chang hakono haikibra ba tomal hey imo bema phasa na haina ba yadabro noibo ha ipagi bema nurai karigino nangna nanamagi sa haptribadi baba masangamdi adugi saksi phawba thongwa haiba yadi masangamdena adugi inamana masangamde haibaduda saksaroi da boiningdana aide haptabani imo bema nasana sidi apangbini nang sawono ko sakto muk maraina thongjarasani ko tomal saksaramadu tokladuna makhut adu hamduna magi kata sankirami tomalna sankibaga ibem halna imo bema korea saurano narabadinya jarado ko hendo ko
Imana kori haiba minga dudani aine sauning libasi. Ima ibema nama waise kori na tiye sana ne sana. Nureina o sana oirasunya inamadi mai sangdabi sana khangabra mai sangdabi do. Yenga nang matoinara nang ha nang matoinara ba nang. Asumna Nurega sanagadu yam thina khanarami. Mathangi numini ibemhal magol masidu da phamduna wakhal khalamni. Masu mamong nupi asi karamna wakhal tahansi ka haiduna khalibani. Asum khallaba matung ibemhal maithong adu momonoktuna mamumuthem lage haiduna khanduna yam nushina kaurai. O imo ibema kori ihe nati. O imo ibema sana mapal sida amdu tholong ne inem ganya wari sasi. Sana khazikti ngaksanai adubu karisu khaluda. Kaino ima kai haige khonjil ka nau tharai tubo thabak su haidoiro ai ngamoi ko isangam de haisini. Hairoi imose wan baga yaba sanate. Lao sida phamlu lao inem ne ngasidi yam luba wa ma haige. Kai haige haiba noima. Ibem hal tapna. Imo ibema imagidi imose natom tanido. Yengoi imagi lariba sanalupa sel thumaya mase imana ne. Nasanupiga nanga noyenigi manungda amada pige haina khalliba. Sanadu mathamoida harauzai mamagi wadu tabada ibem haldu amu makha tarai. Adubuni moibema nasanupi sisu matom tanido. Adubu madi ningolni. Nongmadi soidana yumnak sagai onchini. Imaga nang babunga sunya. Nongmagi ahalo silakani. Aduna lairiba sanalupa sel thumayamse imunga sibu phazana koiba ngamgadabi yengsinba ngamgadabi misaktuda imani hena piningido. Sanadu sanalupa sing adu pamba mihu poklami aduna manemda tapna onsinduna hairei. Ima namau lairibasidi ngasidagi namauna kudingmak loin yengsiladabani. Ibemhaldu mabuk ningdadi harauzai adubu tapna asengburane imauna haribasibo. Asengbani ima ngasidagi namauna loina hotnaradabani. Numit asidagi hauna sanalupa seladuda ngauduna sanadu imungi thabay khang pumba mana loina tawrami. Mani maku amadi nuraibasu nushina loinarami adubu ibemhaldi sanalupa sel karisu laibunate supnatagi mamong nupi asitabu wakhal tarabadi haiduna tawkhibani. Haikiba ngaktani asumna nungmunini hawkre. Sanana imasibu kayang walibazano sanalupa seladu upigadab imungi tabak tawrini tawrisa wabana suloy ngihak pawba hek pataba sangdeba. Nureina inama tabro kay haige ay stilay. Inama aikoy sak loikrabo nasidi leikay gita mayamama punsin hainay. Aduna sakto kitang nga thongbiyo. Sanado sawadi yamna sawning labani. Masadusu wabana loirabani adubu noksin na duna. Hoy inamane tuna thongage ko kuiroida. Asya iduna sakumadom na sangkirami nureisu manambagi mataw aduda manamabu nushini yengsay. Karangang na karasak norapasu garigidi nusidani manamabudi. Ibiyamhal na. Sana sisi nang babunggi niya piro singase kita sudose imadi niya kudang si kaya nuwaiti o ima ay sugi. Asya haidu na sana pi mayam amapudo na bukri sa ubudo tamna pi subalaklami. Sana na dumna pi mayam amapudo na lakpado da legay mo amana. Sana nang di na yung nalayba pi makay loy na pudo na tulak labro. Sanado adum na nupido na hayrakpudo dadi yam sawning lami. Hiraisi pisibu yam suba yade haba laybro. Laytida nakhoy ka to amuk sathat kani. Nuraidara karino ma suhan bayadro. Sana wa makhamuk tarujay ising adu soktuna magi supam thokpa phiyedu tumina suri. Masindasu asumna soni. Ay dinya pilabani. Yumna layringi matamdadi pi matat ama phawba susurakpa nateba. Adubudi khangidana. Sana lupa sila to yak pirakpagane. Itay naukak tohana sagib khangluitrado. Nungtilgi matamni ibemhal na. Bema sana tabra nangbo mapandam da tholaw ni he. Kaya yima sisi lawsaluse.
Imananya imogini haidana singzu bora khra leirakpani nasanupidi karaida chatkre ima lekai leisabi mayam punya haidana chakibani hanbudi halani tanja duda tomasu makhuda khaw masa ma paiduna thongal lodomdagi sanglaklamni ibem halna makhoi babo karinu puraklibadubo aido kaithel chalubani adudane aigi thainagi marup iboholdo hek thengnare ngehaksu wari watai sanare aina salagen tawbadudane nakanda nupi makhak phiyondune hek lerami aduda imogini nangini isanuregini amom ka hek lerakpani si phajabri ibem hal phi du loksinduna haima pakhoi babu sidi onthong da phajakreda imauda onthong da pakjarani bo phajadrabadi karino aina imogini khanduna leraklibani ni se mosidi tomaldu imong lomda muksangkirami ibem halna bema pamdabro nang musibo sanatapna yam pami ma ibem hal phi du mamuna pida insinbirami aduga kayadi phajaresya onthong da pakjakremi sana manemgi mataw tuda momonok sarami asumna hokri mathangi numini tarik thana ine bem hal tabro sanana haima ichia lairo kai leirabage sana ine leitabra magi phadigo mado kitake ke tawbani tanja du ibem hal su thoraktuna tarik tha kari leirabage sumlakpra nangbo ine aido ini dagi phadigom do kita leigi haidan lakpani isi tarik tha nang sawgunuko inigi phadigomado nang khurana ne pochai thani haidana loina puktatlaga leirami ini suri ngasai digi sauramlibani kari su kaide deine kona mo hek paiduni adoine imong nupi sibu narubro mayang yamna kangsilami aseng barani tarik tha sanatapna ichia handak to isa khranga mudri adunani nara sunya chak to khara yam saw ko phare ini adudi ai mu chalage ko hoi chalur ibem hal sana don sinduna bema nangbu narabadi ima da haiba yadabro ima yamna kana nabu natida chumna ko khra sikpani adorabusu imau na ba yadene mina na yang kangsile haribado hai ima ga thil chalaganya nga leiruke ngasidinya hauna nga thongla sasi ko ima yaranida leirano yadi imong ne nayaga kangsin ba yabana tene phare ima zalukhige ko phajana leiramu asi hairam duna ibem haladu hobe satkirami sana imong asigi miyoi singna mabuluna tawzama tawsi uraga mabuning adu yamna nuksi jarami hena ningamdaba haibudusu poglatlami numidangi matamni sana jagadu thongma loiraduna jak sanaba haiduna manem amadi makubu hana kaurami aduga nureibu kauduna jagadu puna sari ibem halna imau ibema jagado kharyam chasiluko hoima mina ne imau dana yankangi haribado mado imanu maiti aduna jagado kharyam sauko se imadagi ne jakra hapiraki asi haiduna magine haiduna thiri basak adudagi sanada khara hapirami nureisu ima inamase mayangkangi hairamiro hairamlibani ne mayangkangi haidana inama adudi ai saksisu khara hapake asi haiduna nureisu magi sak saruk adudagi khara khaidoktuna sanada haplami ima yarni bima inama oniba tomaldi kari swairamde nokmi tawduna jagadu tumina sarami sanasu manem amadi imungi miyoi singna mabuluna tawbibasi uraga sana lupa silgidamak kari sukhaluje henadum imung asigi phanab oina khankre asumna matam kra haukre nongmugi numitni ningthem makuda khawmayum mapaiduna mayumda halaklami sana mapureba halakpadu ubada harauna haima makhoi ta so lakledana ngaiko ai mayuda lawthokiki hoi lauro sana imung adumna prabab sangkhirami aduga mutholak mayedubu uklami ningthemsu mayedubu kanthokuna imung lamda sanglaklami nureina ya taso ai kai leirake leire isangi mayam leire pabugi magadi ude kari chakre sanana imaga pabuga do labuk chaluni na sakibani halani ato mokhoi taso ai isinga sabaga thorang toramagi maninglomda sangbiro hoi aisu changagi numidangi matamni tomalna ibungo nangna karam kandamo satkadawriba
ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯒꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯊꯥꯁꯤꯔꯅ ꯅꯆꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯏꯄꯥꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯐꯩ ꯈꯟꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯔꯩꯗꯨ ꯇꯥꯍꯥ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯕꯥꯕꯥ ꯇꯥꯆꯧ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯇꯣꯃꯥꯒ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤ ꯃꯥ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯡꯉꯣ 이마부 ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ 이마 마 ꯅꯃꯧꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ 이마 ꯇꯣꯃꯥꯅ ꯍꯩ ꯅꯨꯔꯩ 이ꯁꯤꯡ ꯈꯤꯇ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ 이ꯁꯤꯡ ꯈꯤꯇ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯃꯥꯁꯤ 이ꯁꯤꯡ ꯈꯤꯇ ꯊꯥꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ 이마 ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ 이마 미시 ꯄꯥꯡꯉꯨꯁꯤ ꯅꯨꯔꯩ 이ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯄꯟꯊꯗꯦ 이ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯒꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯥꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯁꯧꯒꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ 이마부 ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯣ 이마ꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ 이마 ꯀꯣꯛ ꯆꯤꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯅꯃꯧꯅ ꯀꯣꯛꯇ ꯄꯥꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ 이ベꯝꯍꯜ ꯃꯃꯣꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ 이마 ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ 이마ꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ 이마ꯅꯅꯦ 이모우다 ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ 이마ꯅꯅꯦ 이모우ꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ 이마ꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪ 이마ꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯃꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯃꯧꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯟꯕꯤꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ 이마 ꯑꯃꯗꯤ 이뭉ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯨ ꯅꯥꯊꯩꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯨꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ 이마 이몽 ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯅꯃꯧꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ 이마 이ベꯝꯍꯜ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ 이모우ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯧꯗꯤꯅꯦ ꯁꯅꯥꯅꯤ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯣ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯅꯨꯔꯩꯅ 이ꯅꯝꯃ ꯑꯩꯅ 이ꯅꯝꯃꯗ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯂꯣꯏꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯅꯆꯜꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯁꯅꯥ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ 이ꯅꯝꯃꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯁꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣ 이ꯅꯝꯃ ꯀꯩꯁꯨ ꯁꯥꯎꯗꯦ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ 이베ꯝꯍꯜꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨꯅꯤ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯑꯔꯣꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯤꯇ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨꯗꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯁꯖꯤꯛ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯖꯤꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯍꯜꯂꯒ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯡꯐꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯜꯂꯞ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯔꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯧꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯇꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯤ ꯃꯅꯦꯝ 이베ꯝꯍꯜꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ